Ha. Hong keurat that, ka piôh ilée. Jak teuk mantong keurat that, oh. Eleh. Ka sok hai seumeunjak jeuet keu seleb. Man ho rencana nyan? Neukirém péng siat u gampông. Le sang penghasilan main TikTok, eh? Alhamdulillah, kun glah pajoh. Nyang leubeh daripada lam lampôh, 10 hektar. That minyak ni bak keupeuleueh tutoe di na. Pane na. Sang inan keu tasoe laju. Igoe, meunoe-meunoe. Inan badan nenek. Oh, bèk lé tapeugah haba, Din. Kupèh ngon gob nyan poh nyoe jak peukeunteu. Mayang hanjeuet lé. Hai, mayang, mayang. Tapi bèk bak ulèh até. Man ka hana e-banking, pakon hana kirém lewat e-banking? Tiga arah gangguan nah, beu tu. Maka jih ka pakai aplikasi Santren Pay. Transaksi mudah, ADM murah. Aplikasi nyan kan cuma jeuet kirém péng mantong. Boh pulsa lampu ka hanjeuet. Hai Din, aplikasi Santren Pay nyoe, semua bisa, Din. Isi pulsa, kirém péng, bayar tagihan, kontrak umroh, dan banyak lain-lainnya, Din. Dan Din kon, untuk agen-agen pulsa nyang keuneuk join, leubeh murah, Din. Beda ngon teumpat-teumpat laén. Ayo cit aplikasi nyan, nah. Kirém keu lôn, buka cari dah. Pakon keu that meujameun ureueng lé. Hana payah kirém, tinggai ka download bak Play Store. Meugom bangai. Nya kalon, beres ka? Beres, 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 beres. Ah, hai. Ka kirém lé teuh. That trik aneuk kuweng nyoe. M-banking gangguan, hai tem. Sa hai tem, cit ka teh lé, tem kadang. Ah, cit ka eu beuh, kupeugah hai tem hana patéh. Ha. Hai Din, nyoe saldo tan ka hai tem, pakon do bangai kah lé. Ka kalian nyoe keuthong. Hai saldo hana ka hai tem. Do bangai ureueng. Ka boh lé kirém cit lagèe lôn. Di mana? Ka boh ju tiga. Hai ka boh lagèe biasa. Ka boh péng lé. Oh, boh péng. Ha. Kon lagèe nyan, Din, hai. Kon lagèe nyan cara boh. Ni apa yang Kon lagèe nyan cara boh. Betul, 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 betul.